Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Soti ko dau vakayagataka me vakaruruya nomu veibeitaki au. Au ciqoma mada niu vakaraitaka vei iko nomu cala. Sore ni kaukaua kina e lomamu, sa seraki tu oqo e matamu. Au a namaka mo vakaraitaka se cava noqu cala. Ko galu vakavoli ka sega ni tukuna, sa tuku tani tana nomu nanuma. Se vakacava soti na kena talei se na kena domoni, e sega ni ka oqori. Me vakatauvatani e loma ni nomu vale, sa isolisoli ni na sara mai cake. Au vakalasuya na nodra nanuma ni ra dau tukuna. Ni dau vakaruru se kele ga na waqa, e veituba marau ka sega na kena ua. E vakatauca, e kaveta ni dina mo lomana nomu waqa, se draki vakacava. Sa kena inaki ni na sara vakalawa, ke mate nomu waqa mo drau bulu vata kaya. Au sa vosota na cala kece sara ni nomu ivalavala. Dou qarava yani ena bula galala, na vuvale ga daru tekivutaka. Kerea mo nanuma, mo cavuikelekele ka vakadodonutaka na nomu kele cala. Me qai taucoko tu na bula mai vale, ni sa rawarawa vei iko mo lesu tale. Me qai taucoko tu na bula mai vale, ni sa rawarawa vei iko mo lesu tale. Me qai taucoko tu na bula mai vale, ni sa rawarawa vei iko mo lesu tale. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Io, sa dina sara noqu daulomani, e mosimosi tiko na nomuni gole, nomuni lesu tale mai, nomuni rai vakababa, nomuni taubale vakayawa, vakaraitaka tiko mai vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai na Teo Prince, Tevita Vakalalaburi, oya dua na sere kilai levu sara na dua na gauna, kila ni lelevu sing-along tale tu ga kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa vo toka vei keda e 25 na miniti me 7 na kaloko, Radio Bula Duavata e San Francisco, ena yasana o California, na ra kei Mereke, na gauna vei keitou na Pacific Standard Time. Au a vakaraitaka tiko yani vei kemuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Levu sa cawiri tiko na nodra qavokavoka na gauna oqo na qito, mai na noda vanua lomani o Viti, eratou sa vakaraitaka tiko na Fiji TV kei na FBC mo na sauma nomu subscription. E dua na ka vaya, mo na qai sarasara. Levu sa tukuna, qo na qito bibi sara ga vei keimami. Me sa lako ga mai na free for, kila? Free to air television, e? E dua tale na yasana, veiwekani lomani, au qai dau lewe vakasamataka. E vei kemuni mada ga e vanua tani, kevaka tale ga so na qito lelevu vaya, o na sauma tale ga. E sega ni ka taucoko tu e vanua tani e free, dua taroga mai, kemuni dua sara qito, e so e lako wale ga mai. E so e na gadrevi tale ga mo na sauma yani. Baleta, kevaka o na raica na iyaloyalo levu ni kena cicivaki tale ga na rakavi, noda vuravura, na veika taucoko vaya, e gadrevi ga kina na ilavo, e. Me lai, na gauna na trickle, kena vosataki vavalagi, trickle sobu mai kina na ilavo lalai, o na sauma kina na FBC, na Fiji One. Indirectly, e lai cawiri, e rawa ni lai tawani tale kina na coffers levu ni rakavi, ka vakatale kina, drain sobu sara vei iratou na noda cauravou. Kena ibalebale, kena sa qai tale tu ga me da tokona mada ga yani na ka era sa gadreva tu na noda kabani television e rua. Keitou sa vaka sa tou sa vinaka tu ga me taucoko ga me sa free. Sega, kevaka tou ka tou pitch-taka, tou le vica, tou 20 na dola, tou sauma yani na, tiko macala e vica na kena saumi, e? Me rawa ni o na qai access ena vuku ni test oya. So kila sa na veivosavosataki au sara tiko ga mai. Ia, qo noqu nanuma, e? Ia, na Rugby World, au vakabauta na rugby na qai yaco mai na gauna ni sotasota vakatobu, ka ratou na qai advance na noda cauravou, sa ratou na qai cakava kina dua na ka na matanitu. Na gauna mada ga qo, au kila na rairai yaga meda sa na sauma mada ga na veitalanoa ya, e. Keda rai sara vakayalomatua, e. So era vaqo. Sa noda matatimi ni vanua oqo. Ia kevaka ga noda matatimi ni vanua, ena tu tale tu ga na gaunisala meda na rawa ni tokona ga yani kina na vakasama au vakaraitaka tiko yani qo, e. Ratou tukuna, okay, tou sa na sarava ena Sky Pacific se cava e dou na sarava kina mai Viti. Au sa vakaraitaka indirectly, eda veivuke tale tu ga vei iratou na noda matatimi ni Fiji Water Flying Fijians. Kevaka o na sega ni duavata na veika au vakaraitaka, e nomuni nanuma, nomuni dodonu oya. Au vakaraitaka tiko ga yani, e dua tale na yasana ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kevaka da tukuna tiko, e, ratou na rakavi noda vanua, na rara me vakavinakataki na veika taucoko vaka, ia, me taucoko ena gadrevi kina silini, e. Ko sara ga so na ka lalai vaqo, tou rawa ni na veivuke kina ena grand scheme of things, era dau tukuna na vavalagi. 83 na miniti me 6 na kaloko. Okay. Au vakabula tiko yani vei Nau, malo, malo na, Egi, Naulivou, ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni nomuni qaravi tavi toka. Ni sema tiko beka mai Milpitas ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei rau na cauravou, rau noqu small bro, vakanuinui vinaka. Vei Julius kei Malai, kila drau baci cakacaka sara tiko ga vakaukauwa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Brother Simeli Bola mai Petaluma, bula vinaka. Vakatalega kina vei Maringis. Vakanuinui vinaka Mike Lewe ni Lovo, dua na sere e nanumi yani kina o ratou na gangs mai Raiwai. Bula vinaka Mike, o Tex kei Noel. Dou bula vinaka, Tinaiana, Falana, vinaka na sema tiko mai, D Lady D. Na itaukei ni Kandi ena City levu San Francisco, bula vinaka. Vakatalega kina vua na wekana, karua, Te, kemudou sa baci veivakasagai toka, marama ni Bau Yei, na yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka, Waisea Busanti mai na Wee Island mai Savusavu. Wise Busanti, vakanuinui vinaka tu mai vei kemuni o Susana mai Peritania ena dua na gauna lekaleka sa oti. Vakatalega kina vei Irene Tema mai Healdsburg, ni bula vinaka kemuni, vinaka sara vakalevu na veitokani tiko ena yakavi vinaka nikua kei Ma Lalagavesi, e. Tou sa na rogoca tu mada ga yani, me na kauti kedatou vakamalua tu yani. Suku tiko na cakacaka ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kauti kedatou tu mada ga ena yanuyanu totoka mai Vailele. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka. Vei Nausei Vora, vakatalega kina vei Miss Kelera Vodo. E sa bula, e? Toka na domodratou na mata ilawalawa na Yasi Boy ni Cagi Tokalau ya. Na italanoa ni kena Dragalia na Bula ena Radio Bula Duavata, vo e 3 na miniti me 7 na kaloko. Ia kei tale ga sa na mai cava kina na noda gauna vata ena yakavi ni Siga Lotulevu edaidai. Dua na ka na noqu marautaka na noda veitokani mai na 3 na kaloko me yaco mai na gauna da sa mai veitataunaki kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni mataka na iotioti ni siga na noda veiqaravi na dua tale na macawa. Namaka na veiqaravi nei Unaisi Vunidakua kei na veiporokaramu lelevu ena vakarautaki tiko ena siga ni mataka. Dau siga Vakaraubuka, siga ni noda vakailavo. Dua na kena porokaramu ya dau qai lai tinia tiko na veiporokaramu taucoko sara ena mua ni macawa ya, na vakailavo ena Vakaraubuka, qai namaka toka mai ena siga ni mataka. Vaka tale ga kina na veitalanoa dau sauma tiko na Connect Fiji Care, marama naita, marama Vosailagi, ka na veiqaravi tiko mai kina ena nodra dau veibologoci tiko vata kei Unaisi Vunidakua. Oya mai na Veiloganiu na yaca ni porokaramu ya, qai namaka tiko mai ena siga ni mataka. Ia, sa mai cauki mada ga kina icoco ni veiqaravi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Se bera ga niu gole, au vakamoce yani vei turaga Yanu Bola Sorowaqa. Au kila qai dau ponoka tiko mai na rua siga veitaravi ei, bui ni wetatou veisemati. Turaga Yanu, vakanuinui vinaka tu ena yatu e Sawa Balabalavu ena yakavi ni veiqaravi edaidai, kemudou na matavuvale toka mai na Washington State mai Seattle. Vaka tale ga kina vei turaga Yanu tale ga Joseph Ou kei na nomuni matavuvale. Kemuni taucoko sara na noda mai na Washington State. Au vakabula tale mada ga yani, au vakamoce tale tiko ga vei dua noqu tutu, tutu Pusi, Aka Pusi Naico kei na matavuvale Naico taucoko sara mai Seattle. Sa vakanuinui vinaka tu yatu vei kemudou ena matayavu ni Davu. Vaka tale ga kina vei D Lady D, tavale Akanisi, Tawai Matameli, Malala Gavesi, Lagilagi F, Waisea Busanti kei Susana, vakavinavinakataki tiko na nomudrau sema tiko mai, dua mai Igiladi, dua mai Naui, mai Savusavu, J Rogo Junior, ni bula vinaka. Vaka tale ga kina vei naita marama Kauvesi Vosailagi, vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa koya na noda porokaramu, eda na qai mai sema tale ena siga ni mataka ena veiqaravi nei Unaisi Vunidakua. Na Radio Bula Duavata e San Francisco, e au Peceli Nanovo, nomuni dau ni veiqaravi. Ke a dau solisoli na uto, kila na cava au solia me nomuni. Ni sa vakacegu vinaka e. Isa, ni sa moce toka mada. Ke dau solisoli na uto, au na sega ni volavola yani. Ena laki vakaoti wale na noqu gauna. Noqu ivola au tukuna vei iko, niu sega mada niu domona e dua. Mai liu me yacova nikua, me vakataki iko. Na ka wale ga meu tukuna, niu sega mada niu domona e dua. Mai liu me yacova nikua, me vakataki iko. Mo nanuma de vatu e lomu, veigauna na noqu ikatau. Au na dau masulaka tu ga mo bula marau. Veitawasei sa baleti iko taudua ga. Ko guilecava na noqu dodomo vei iko e veisiga. Cala cava au vakayacora, vu ni nomu vakasuka. E rairai ni ko laki mari iko ena kequ ikarua. Na ka wale ga meu tukuna, niu sega mada ni domona e dua. Mai liu me yacova nikua, me vakataki iko. Dau masulaki ni yaqona mo cola marau. Na ka wale ga meu tukuna, niu sega mada niu domona vanua. Mai liu me yacova nikua, me vakataki iko. Mo nanuma deivaki e yalomu, veigauna me nomu itatau. Ni na dau masulaki ni yaga mo cola marau. Ni na dau masulaki ni yaga.